I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniaw rai chaphang ka wi ka khynnah Ukraine kawa da tkut kti ha i tympdung bom ka Russia, kawa da ong kamni, ngait o jan, ym em u mut ki wow siat ne hurt ya nga. Tæ ton sdang i cha ki khubor. I wi ne i jia wa sniaw rai iwa da jia ha ka thma ha Ukraine, hei wa ka khynnah Ukraine kawa da duh ya ka wi ne chiliang ka kti yong ka ha i tympdung bom ka Russia, iwa da chim leh ya i mynsiem u pa yong ka, da ong ko wa ngait o jan ym em u mut ki chipai u Putin wow siat ne hurt ya nga. Katæ ka khynnah kawa da tip kam ka Sasha, em ko ha hospital kamwa man katæ, wei leh da chait ko hadien wa da siat ki chipai ka Russia ya kiwa ha yung ha sem, namo ka family yong ka, kat wa dang yut ki na i wi i chnong wa em ha Kyiv City. Katkam ki khubor wa da yoh da ong wa u pa yong katæ ka khynnah da khlad noh u, hadien wa ki chipai ka Russia da siat tympdung ki ya ka kari yong o, ha kawa ya chong lang u chirup wa kiwa ha yung ha sem yong o. Ka Sasha kawa da mynsoo jor ha itæ i tympdung bom, da kit liboh ya ka cha ka wi ka hospital kawa em chajan, hadien katu katni sngi da ki volunteer wa chlur, kiwa ya kaweh lama rongleh. Iwa sniaw war ai sniaw kjut nu tam toh, iwa ong ka Sasha, ym tip o wa ileh siat ki chipai ka Russia ya nga, ngait o jan wa kani toh ka accident, wei ngait o leh jan ym em u mut ki wow siat ya nga. Nga tæ da chah siat o ha kti, wei da mareh ne da yut o nadien ka payu yong nga, kat wa ka bei o da pat ko, wei heitæ i por mut o jan ini toh iwa kut, tangwa ym em u yap ko, da wir yong bru heh ko neitæ wa siat ki chipai, wei da rieh ko. Neitæ wan da wir yong bru o, wei da em kiwa yarah ya nga chapoh yung, dep tæ sumar ler ki ya nga heitæ. Neitæ wan da em katu katni ngut ki bru kiwa da yarah ya nga ha ka towel cha hospital. Wei hadien wa da poi ha hospital, u surgeon namo u doctor da chah pynbor u wow ah noh ya ka kti tidiang ka Sasha ha neng khongbuiñ, khnang wa yow pynlait im ya ka. Hadien wa da chem u ya iwa ong ki gangrene, i jait chitom iwa buh ya i jingim hei ma neidaw wa da jor wa mih snam cha wa palat. Da ong leh wa ka bei wa ka payu kynthai ka Sasha da yarieh yap ki ha katæ ka cellar wa rah nyngkong ki ya ka Sasha haduh ar sngi. Katæ ka khynnah 9 snem chibet da wir yong bru chibet da em yong bru ko kamtæ chi kamtæ, neibhah wa da jor wa mih snam ko neitæ wa toh ko. Wei heipor wa rieh ki, ki chipai ka Russia da pyrchang ki wow psiah deiwa siat ha dwar, wei deiwa dawa ya kiwa em hapoh yung wow mih chalait. Tangwa ha wa khatduh da yoh ko wow poi hospital hadien wa da em ki katu katni ngut ki nong Ukraine kiwa chlur sakhiat, kiwa ya kaweh lama rongleh da yarah ki ya ka na itæ i thaw wa em thma. Da em boon leh ki wi won ki khynnah kiwa da mynsoo jor, wei waroh ki da duh ki ya ka bei lane u pa lada ymtoh pyn-ar ngut leh. Ka wi na ki nurse wa pait wa yoo ya ka Sasha, da e khublei ko ya ki doctors wa pynlait im ki ya ka, wei da ong ko leh wa ym em u yam ko wat hadien wa da mynsoo jor ko. Haduh katwan sniaw war ai ya ki pli ki khynnah ha wa tip iwa da boon kiwa da duh ya ka bei lane u pa, lada ymtoh pyn-ar ngut leh, ha kani ka thma kawa katni. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, khublei chiboon.